យើងនិយាយថារឿងនយោបាយទៅយើងថាអូវាគួរតែរឿងញុះញង់អីណាដល់ពេលរឿងទឹកដីជាប្រវត្តិនិយាយអត់បានដែរទឹកក្បាលចង់ជេរវានិយាយបានហើយកុំថាឡើយចេញមកពិភពណាក៏ដោយមនុស្សប្រជាពលរដ្ឋសាមញ្ញធម្មតានិយាយអត់បានអីនោះម៉ែវាក៏ពេញនិយមហ្នឹងអារឿងស្អីគេញុះញង់មកកឲ្យពុកវល់ហ្នឹងវាពេញជ្រុំហ្នឹងសុកខ្មែរយើងឥឡូវហ្នឹងពេញនិយមអាហ្នឹងមកសង្គមស៊ីវិលប្រជាពលរដ្ឋបដិជនលោកសង្ឃណាម្នាក់ក៏ដោយចេញមកឲ្យតែស្អីគេរឿងនិយាយរឿងបារម្ភឬទឹកដីគឺអំពលសង្គមអស់និយាយមកបាទនឹងនិយាយថាម៉េចទេបើថាម៉ែឪអស់លោកនឹងអ្នកបកើតជប់ចេញផែនដីមកចេញប្រទេសមកអានឹងថាទេអីដីទាំងអស់គ្នាសោះអានេះហួងហែងតែឯងហ្មងណាហួងហែងតែឯងនឹងហួងមិនមែនហួងយកទុកទេណាហួងយកទៅឲ្យគេដល់កមកបងអើយហើយមកដែរបងប្អូនសុខសប្បាយទេទេមកប្រទេសកម្ពុជាយើងបងប្អូនបើសិនជាប្រទេសកម្ពុជាយើងជាប្រទេសដែលទៅយកដីគេណាมันធ្លាប់បាត់ដីហ្នឹងអានឹងថាអូយើងមានអាប្រូបារម្ភទេបើសិនជាមេដឹកនាំយើងឆ្លាតគ្រប់ចំនួនណាហើយมันចាញ់បោកយួនអាហ្នឹងយើងមិនបារម្ភទេព្រោះមេដឹកនាំយើងឆ្លាតប៉ុន្តែមេដឹកនាំយើងកំបីទាំងអស់ណាចេញមកចាញ់បោកតែយួនរហូតហ្នឹងឥឡូវយើងមើលមេដឹកនាំមួយណាដែលឆ្លាតណាយើងខ្ញុំនិយាយថាចាំថាតាំងពី80ឬក៏40ឆ្នាំមុនយើងក៏និយាយថាត្រឹមអាយុយើងនៅណាបងប្អូនឯកំពុងបានដឹងបានលឺណាណាចាប់ពីអាយុ40 50 60 70 80ដែលបងប្អូនបានដឹងបានលឺសួរថាមេដឹកនាំខ្មែររូបណាដែលទៅយកដីយួនបានមកចង្អាមហើយកុំថាយួរសួរថាមេដឹកនាំមួយណាដែលការពារដីបានមិនចាញ់បោកយួនសួរមើលសុំកលុំលិចសុំកលុំកើតមុតដាច់ថែបលិចអីកើតអោះចាញ់បោករហូតហើយអ្នករងគ្រោះខ្លួនឯងចឹងហើយដល់ពេលបានប្រយោជន៍គេបានប្រយោជន៍ហើយសួរថាមុតដាច់ថែបហ្នឹងស្រឡាញ់យើងដោយស្មោះហើយអត់អំបលណាឥឡូវយើងពិចារណាយើងជួយគេអត់បែបានប្រយោជន៍ពីគេមកទេគេបោកយើងទៀតណាជួយគេការពារខំប្រឹងខ្លះខ្លែងរឿងណាកុំឲ្យយួនខាងជើងខាងត្បូងបានប្ររួមរួមគ្នាវិញគេប្ររួមរួមគ្នាវិញឯងនេះអស់ដីទៀតហើយទៅបានរងគ្រោះដោយសាអារឿងគេសោះរឿងគេសោះគេដាក់ក្របបែកពេញប្រទេសកម្ពុជាធ្លាក់មករឿងគេសោះហើយរឿងគេសោះអានោះយើងនិយាយរឿងគេសោះការពារគេសោះណាអស់ដីចាញ់បោកគេមកសាទៅដល់ហ៊ុនសែនយើងខ្មែរក្រហមខ្ញុំអត់ដឹងអត់ដឹងប្រវត្តិទេមិនដឹងថាខ្មែរក្រហមហ្នឹងបានដូចជាមានអស់ដីឲ្យយួនទេខ្ញុំមិនមើលមិនឃើញណាតែខ្មែរក្រហមក៏ចាញ់បោកយួនដូចគ្នាដែរចាញ់បោកយួនបោកចិនដែរព្រោះអីព្រោះមានអាខ្មែរក្រហមវិញមាន2មានអាខ្មែរក្រហមបេះដូងខ្មៅមានអាខ្មែរក្រហមស្នេហាជាតិអាខ្មែរក្រហមបេះដូងខ្មៅនឹងរួមមួយយួនហ្នឹងសម្រាប់ខ្មែរយើងទៅហើយទៅខົບកលិតអាហ្នឹងមេដឹកនាំបេះដូងខ្មៅខ្មែរក្រហមខ្មៅហ្នឹងខ្មែរក្រហមហ៊ុនសែនហ្នឹងឯងទៅពឹងយួនឥឡូវបងប្អូនពិចារណាមើលហើយក៏និយាយថាអូកោះត្រល់បាត់យូរហើយតាំងពីជំនាន់ណា60និយាយក៏ហកហ្មងហ្នឹងមកប្រាំហកកោះត្រល់ទឹកថ្មីនេះឯងខ្ញុំរៀនសួរលោកគ្រូសួរអ្នកគ្រូមើលកោះត្រល់កាលពីជំនាន់8ជាងរៀន
nạ tìm bơ thì ấy nó nấu panty nấu miên hả nhưng tao bị chạy mà lâu bạch sụ ấy chân nó thì vô à panty thằng con nó vì mình đây là thằng con nó ăn trả chiếc bắt thì mình chưa đấy sợ ta là bệnh thọc tiếp thằng ạ hay bắt mày mày này hay dương mơ mơ mà chồng non hôn dài đấy bắt đây tỉnh là tao thay tao mơ ca phi chồng non ở nơi tam rộng đài bòi bẹt ấy vẫn môn bòi bẹt nào tận á nè nó rộng đẹp đấng hay 300 bạch nè na tao nhớ ấy nè rộng đẹp nè rộng đẹp đấng hay bỏ bọt mai dương vậy na dương thủ bờ đây dương vì vì môn việt tu ở lâu thôn mà nắng dương thảo dương phần đi từ liên tiên kỳ tại đây dương vì môn mẹ tu chứ na thôn chân ruom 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 một hốt chứng à khăn nó có bắt à khăn này có bắt à khăn nó có bong à khăn này bắt bắt chung vinh tư tưởng ọ mà chúng non hôn sai ní bắt đây mình tích tì bộ bộ mình tích tì hơi cổ rụp dù nó lâu dương dương thả đứng đây đứng dương dương đâu khẳng không dương mà khởi nhà lâu dương dây rương chạy sẽ đầy đường chạy sẽ đầy rừng mơ đừng khơi đừng phê nè bởi nè thả nó bụng đáng có đáng này nè nó tam bụng đáng có đáng là bạn bạn có đừng bạn ta nè là không không bụng đáng như thả đáng này nè nó chưa đâu chưa đâu thả đang cho rừng bụng đáng ta đường chạy sẽ đầy rừng đừng phê dương cả la lơ kê ná ớt miết đây cả la lơ kê tê dôn kì chô tao không bật thê cam với chiếc ban đôi xỉa rầy kì chô tao lụi văn kì chô đập bậc bò xua thả khám ai dương miên passport miên là tạ sẽ nhiên ai cho thì vuôn ba này ọt bàn thì ọt bàn thì công tha lời chôn thông bây giờ tầm mơ bông đen nâng cầm bàn đèm hiên tròn kì khơi nhé khơi thì hiên cái thái đấy tại tại chỗ đó sai bình toát bông đen về cái bánh dùm lập cho lấy kia từ tôi hát rồi khơi nhé hãy bởi vuôn với ngon xa xa rồi sơ mau tam bông đen tầng sai tầng hiên bởi lý kia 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 thịt cái mơ mơ bông đen cái mơ mơ bổ cô cái mơ sắc xa dương này bàn ọt ọt à nó chẳng tiếp kê bàn này cầm bay bàn này dương mơ mơ hãy xua anh chạy xa kê xa xa bỏ rõ khlang khlang anh cô mê xa khlang mà khám ai khá này anh hãy bê là lâu dương dương mơ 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 chẳng tiếp kê rồi còn ọt chì kê còn là dương bạch mơ ấy chở này dương mơ đôi dương kê mà đo sọc khám ai kì xa nào ở dương nó riêng phía xa dương đặt xa dương ở riêng xua thả hôn sen bên tàu sọc yuan đại hiên sao yuan ơi bao tử li ơi miên xà la khăm ai công tha lời tu tiên bật tê yuan rồi còn lại ai mui nào yuan sống bay tại campuchia crom đại chi bật tê là bọc quạt xó na còn tàu riêng là vọt à ram nó còn gì thừa tục bộ mình đánh nhà nó bật tê quạt phong na còn chi chuyện chuyện đông để còn miên sật thông dừng yuan được tiết kỳ kiếp sừng cọt hôn sen đại hiên sao ấy đại tàu ấy ọt à nó có bay bắt hay rồi rồi chân nhạc kê xây cái ạ thì vọt luôn kia ấy dương tục kênh vô banh ơi tàu chân nhạc kê ấy cắt cầm bay đôi cô đôi tình môn chân nè xây kê nhưng mơ mơ có priếp priếp kê lặng đách tâm mong priếp hơi dương mơ tiết bóng ồn dương stop mất tập hiếp hay hôn sát bàn lưu cái tháo dương có o con khmai khmai o con dương con sáng gọi o con yuôn ra yuôn lực bật tập quạt ná hỏi yuôn bạn o con khmai cực chùm non đấy hôn sáng nó xong đây trên vi hôn sáng hay dừng mơ mơ stop mơ stop yuôn nâu bênh bật tê Campuchia mà phay buôn mà phay pram khát krong khmai dừng đai miên stop ấy môi nâu sọc yuôn đấy đai miên thơ là mất sở nha ấy nâu tam khát yuôn cực khát hay rưu cơ thở xê tam khát mạch thạt ở tu tiên bật tê yuôn ấy mà phay môi khát krong Campuchia krong để đại chỉ khai đầu bọc mai nó mà phay môi nó đã thà thà tự đây mới chỉ tự đây đầu bọc mai bị đau màu đã đâu nó có lúc bình nhiên khăn ở vẹ đó mai hãy luôn đã o con mai để bàn ở đây chừng đã đạo hả anh ngồi vô chẳng nhanh ta ta đi chẳng hay rồi anh còn bao giờ bao giờ dạy kì hãy bỏ bố mà cha nam ơ nó không cả nạp tạm chi chân cả đòi tham mua chùm luôn thông nên thà miền ở đông cái tệ miền đi cho nâu nâu thử ấy sẽ ngon thử ấy đại không công tha lên bệnh dây bị trắng ấy còn là sân ở bờ dương nó không tây không nó luôn dương dây đòi sống ngặt cho na đừng dương gò dây kia chỉ môi hôn sai nâng bụa một tray tầng on nâng dây tháo dương tàu dây ở bình vô rồi có prap hôn sai tha à dương mình cua thôi chân tê na dương cái anh ta uất đặc lăng na hay ạ bị vọt lôi sao ta sẽ cái ạt thử riêng lôi ạt thử riêng mía ná
chăng dương áp bị vật luôn ai tao chẳng bạch tao phân vô mà áp bị vật ấy nè hay đây sao tao ô mình xây đồng hôm nè nạ đó anh kè ấy à dây bàn tình dây lịch cuốn chẳng bàn thay khiêm hào à và thiên bật tập hiệp bạch năm mà và thiên bật tập hiệp bạch năm và sai và sát đôi khuyết đăng cho lấy dây khuyết đăng nà nơi tà lọc tà lân nó chỉ bệnh là mấy con ôi bưng từng hồng dùn mân toàn bàn bà man ngay bà ca hay à nâng tam ca sao chứ điếu tham một phây pram cho nam ơi phây cho nam chiếc này nó để bàn thư nâng hôn sáng có bàn giấy đây là chờ cho nam ơi hãy quạt sân nào ở đâu nữa ý à xong đây chút chứ có cái sân nào tôi cất đây sân nào ơi ôi Việt Nam chui ạ vì bọn ấy đặt đồng bọn ấy là khét tầng ơ rùm khía chạy mau là ngơ chân chân ấy đứng ngồi là ngơ cho vẽ nát trong thơ mấy nè trong đặt và tê tưởng bay nâng ôi tàu chiền đu chân nè ồ đội giả hạ phiệp sổ viết nè thơ chân thơ và tê dương dây kì bọc bần nâng nè trong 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 mạch trong ôi chô ruông mỗi kì cao và tê thầm mùi đây đó có mong miên bọc luôn ấy mình chê vì vọt thực bằng khi ở một chùi ạ vì vọt khai sẽ đai cho bốn thông tin thông chiếc dương ở dương và tế dương xong cơ ông ôn cứ thông tin thông chiếc dương miên cực ở lành xây cho dương của dương sẽ đai sọc sẽ đai cho bốn miên cái hào thà miên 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 bệnh tại dương trẻ cái chân ấy nè hơi đừng dễ tham anh ở bên tên tâm đừng dễ đấy ồ dừng mơ cục bóng ôn đâu không phải tết bóng ôn mơ khơi mà trồng bóng ôn chắp đau bóng ôn đau chanh tao crowd tao bật tế kịp xin xin bóng ôn mơ khơi hơi ở cổng đất bó ở bà chia bỏ rát kế kì kinh trẻ ông bà ta khuôn kê cây cỏ khuôn kê cây cỏ luôn kê ở chùm nôl và bạc rô ấy chân cái miên cầm lật mùi à nâng ca kết ở bò rọt này thì kết á kì tha kê trong ban ca phạp đồ trong ban ca phạp đồ chi bập hiệp chân đồng bây trong ban ca phạp đồ chi bập hiệp rồi bò kê tàu ca phạp đồ mê được nòm này cứ chân mong bố ấy bố nó không ca được nòm rồi bò mê được nòm nâng cứ chi bập hiệp kê ạp sao thì chân kê tàu ca đồ đô mẹ nòm là bây ở miên chi một hiệp và xa ủa thôi mà đa tê bóng ôn cả na đô mê được nòm hơi dự kế bị chia bỏ rõ cái sắc xa một pico là vô bái được bóng chia bỏ rõ ở đây là bóng bạn để thua cô vô bài hơi thôi mà đá cả na dương cro dương tầng thua ca nó sốc kê ông mà thà rò ngay nước miên bị chia bỏ rõ chùm nạ sốc rộp liên nhé tầng thua ca nó sốc kê chẳng kê miên cầm đất mũi thì trong ban ca phạp đồ và trong ăn ca phạp đồ thì phạm đồ mê được nóm cả nắp phạm đồ mê được nóm cứ cô là vô bài mê được nóm thamay chỉ kịch thamay ơi vì ớt đôi kia thì nẹ khá kê miên cầm đất chảy kê thác cơ rôi kia cho tại kê màn ai côn kê tự thức nhóm kia thì ảnh hông miệng nẹ khá kê miên mê được nóm kê miên cầm đất chảy nẹ khá kê ớt đi nẹ khá kê tha kê vô cầm đất chảy kê vô cầm đất tha côn anh tâu bẩm tâu tâu bẩm ra cái tâu đầm bay cua xa dương nè đầm bay ở miền chi và phía thu thi nè khác cái cận trần cái tháo ở phía chiều bờ ở tâu thư ca khi trong kia nó sọc kia trào ăn tâu đầm bay ở xe tới cận dương việt nam cả na tâu thư tâu lối ra cả na lối chôn và tây dương căn là trào ăn kia xe tới cận dương đào lối căn là trào ăn kia chôn căn là trào đôi chơi phun nòm chôn đôi ấy nữa là nắng ở lối dương chôn lại ta văn chôn lối chôn lại Ivan nom châu không có tê lôi châu là nắng cứ cường chẳng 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 hai ban chỉ mê được nom tập hết hôn sai nấy cứ trong ban ở vây để châu được mà là hết dặn ở vòng ôn trường là hết ấy ban chia trăm bạch nom tầm nên bị duôn bị ấy mau châu là ấy tại sao ấy tại sao nom châu mau bị ban pon nè ban pon tứ vừa ơi rồi bọt nắng miền lôi bọt nom châu bị bọt miền pon châu đi vẫn tay mê được nom cũng đất môi tiết
xong bây giờ cầm nứt bom ôn bom ôn và cao cầm nứt khó khăn như thế bom ôn 300 tập đo nẹt đo tới ấy. Xong bây giờ sát chiêm như và cao cầm nứt ở đôi khi như này cầm nứt khó khăn như này và nẹt khác cần trẻ nẹt khác chơi đừng chân mang cái trong đô mê được nòm hay đô mê được nòm đô mê được nòm đô cần hạ tạ vì đô ra chân na sầm pon tầng o đô tầng o nè vì đô tầng o chân à cầm nứt cha nâng vì tàu ban phạt tham ai vậy chúng mình nuôi việc cất thả bờ ban phẳng nói anh và hai giờ sao là chỉ muốn này chẳng à chẳng ban và tây kia chọn kỳ trâu ca phẳng đô tô bộ bộ đô mau đồng mấy ơi cùng nít thay nâng mau đất non thay tâu và tây vì chập đau miên cùng nít thay chập đau miên cùng nít thay cất cù thay vậy sao vậy nè thay lao mau tấp đấy anh ập thưa cô vô bài đồng mấy ơi vì chưa bỏ đoạn tàu cao và tây từ thưa ca nó cao và tây này sao phải cất chân tấp nè để nó cao và tây từng o chập đau phạt đồ chi một hiệp phạt đồ cả rồi nấu rồi mấy được non thay máu bắp kinh hải à đây cả đây anh tàu bật cả nghe này anh nghe cầm nứt này mấy được non hơi bao cầm nứt mấy được non hôn sai sai sập chân nắm ấp che bật cả nghe tê cầm tha lại được non sai sập chân nắm mà bồn được non mà rồi chân nắm mà bồn chân nắm tiếc gọi mình cầm nứt bật cả nghe đây cầm nứt hôn sai miên tại môi quất cứ non pô là co từ thơ ca được khi ông kia được sột kì cứ chân mong đòi xa ấy đòi xa à ca thơ ca khi ông kia ní vì sưu vì ọt chứ bao vì ọt bảo bạ đôi dương ở lâu dương nẹ khá mi cầm nứt thơ bạc hè nẹ khá kì ọt trong ấy kì trong thơ bì xin đi số bây giờ phải chia bộ rốt dương có cầm nứt khó khăn như này cái nứt ở đôi khi như thế ở khi nhóm nẹ khá ở khi nhóm trong thơ bạc hè nhưng mà trong thơ bạc bì xin đi thì hot hơi cực cháu nào bởi nhầm tôi thư bạc khai kế nè tôi thư đo khai bạc lôi đo khai bạc lôi chân ập chức bà hà thầy nóng được cực bì xin đi cầm lực mùi tại cầm lực mùi tiết ở đây thì thầy ở đây anh ở thư anh ở vô từ thư ca kế thế bố thư ca kế cầu cầm niệm kê bộ bạc kì bà ấy chân tâu nó bật bì xin đi luôn ấy ở miền khoa mà là anh thơ họt mấy bật đáy chắc em nó bị miền cầm lực chẳng nứt khó khó nên chẳng chẳng mẹ đồng nom hôn sáng cứ cọt ọt đi quạt tha con anh tàu cào sọc tàu đồng bay cua xa dương ná đồng bay rồi lối máu chấm rồi bọt chấm xe tịch khách nó bị tê cam chỉ ốp ôn xạ cất mơ mai dương đâu tàu thay chiêng bị thả cho pi liên nhẹ bọc ôn cất đất không mà nhẹ nhau lối máu mà anh đang à mình tích nha mà nhẹ nhau lối máu mà nó mà khai hơi con nó pi liên nhẹ bọc ôn con à hay nâu thư ca của rê nâu thư ca chỉ pon hay nâu bong ôn sạch nhiệt ấy nhau tổ sổ không ai mất tích đi mùi thứ hai ấy nhau lôi tổ sổ không ai chở na hay bậc không biết lôi từng on năng thế sẽ được cách nó cam chuyện đua là lồng bạn hay tin mình tao nào thôi tình chẳng cùng nứt hôn sai tích mò phôn hả ô à khá chanh mò đầu khổ đây sống đạch cho mà xiết không non tổ thư ca nâu chỉ pon nâu của rê ấy nóm nia mình o côn sầm đạch đi gì à cả bầy từ thư ca bóng lôi khuôn ai sao hỏi kì o côn hay à bà chun côn bà chìa bà rõ khuôn ai từ thư khi nhóm kê sao tao o côn nào mình cả bầy dân à chồng này à hả thì mình sao tao cả rế riêng lôi khuôn ai bóng lôi nó cắt bạc khai khi nia chồng và cách vô từ thư ca với tình yêu chồng ngọp nó hơi vô lôi mà chui xe tới cây thấy vì tàu chơi oi bồ là có nó o con hôn sen tiết gì à cả bầy đi dập mê nó mong mà chẳng miền bồ là có nhưng mà chúng muốn quạt hiền quạt tài cắm quạt thay mình o con thế bố lôi quạt màu nó hay quạt bong lôi thay plâu bong lôi mình tê tê hay sợ rùa kê xong kê chẳng ngọt bà bị trâm thư bị trâm thư bố rùa lôi tử sốc khám ái dương tàu chui cua xa dương mên bắn tay tử chui xe tử kịch này và tên nâng chân Obama tha dương miên côn pram nẹ hồn sáng miên côn đọc bỏ môi liên nẹ chân dương ăn chưa bốc á dương ăn trong thư ca hot này dương thả ấy nấu anh và chun côn anh pram nẹ nâng tàu thư khi ông kế mà nè nè bàn phần này máu anh bạch thư cài hè chẳng hôn sáng cốt miên cận chẳng cận chẳng nè chẳng à cầm nứt nắng cứ cầm nứt chòm xiết tay bà sân chia mê đằng non kia là ó cái cận chè anh tục bà
tàu và cao ca nghiên nó không bật tê hỏi cô này thôi nè tụi bay chi vì họt nưa như đưa của bạn chẳng nào cái đó có ban âu côn nấu chung kia này mà chân bạn biết ban thì thật bị chưa bỏ loạt nhưng nấu chung kia nấu một nơi chỉ môi ở bụng mà đại bong ôn ấy mưa một kia họt chẳng nào cái đó chứ luôn kia chẳng nào cái đó có biết miền số phiệm cô này vì bà sao chiến từ thôi khi ông kia nấu cao và tên nấu nấu tiền nhẹ đỏ tây tiền nó đỏ tây dương ở bàn mưa được này tì bố côn dương từ từ nâu tia kế nhưng mà đang thà côn dương của bạn mấy kỳ thứ bạc và mấy giọt đăng đi ta hãy bởi dương nâu dương dương cực trốn dương mưa khơi hộp chạy hộp mình chạy đấy dương đăng nó dương đăng nhưng mưa tập này á nó ngập business nó bóng mê được nòm nó ê và cao càng nghe tôi bây giờ càng nghe nó khát cho nên như cái đôi có anh ơi côn anh thư ca nó sọc luôn ấy đây nâu tiệc luôn ấy đây mình ơi tôi thực trong kia này anh nâng mê được nòm cầm đất vì khó khăn chân nè nẹt la lao mà bốc cái cật liềm mòn à đập bay mạnh chân mấy đặc nom đây để cật chân cái tàu chân được ra cái tàu thường mạch ở sông tiền đi à mấy đặc nom cho mà xiết tàu cáo sông tiền đôi đôi dương chân ông mà thà cái ơi rơ dương rơ vô ấy dương rơ vô chùm niên rứ có dương rơ vô mà pon là la mà mơ là la cái ơi ba à mê cầm nứt trao mà xiết à mê đặc nom trao mà xiết á ý vì khơi lôi mà mơ nó lá ấy anh vô mà mơ nó lá anh vô cả tai bờ mê được nôm để cái miên chăn tiện mê được nôm để cái miên cầm nứt lõ cái vô càng nghi ấy chắc cái chân tôi cao phải tết cái thương ấy cái xong càng nghi kẹo xong lôi kẹo tập chay lôi tê cái tàu dây chỉ môi phải tết đi kiểm ra phải tết xem xem bị chia thập phải tay đi còn tàu phải tết na cả đó cái tha xong ao mau vì nó vô sọc mày thấy ở lâu kỳ bằng hai chứ ta ở này ai mau viên dụng sọc mai khi ông nâng ọt ôi miên bơ bốc ở lùi khi ông nâng bằng chó thay tức thay phương khi ông nâng bằng cao đạc kỳ sinh bằng cao phâu ở nâng này anh nâng mê tâm mong là miên bì sinh kê kết cú âm phí ca đi chùm ráo rồi bọc chìa bọt kì ta à mê đất nông cho ông xiết tâu ô bàn kì ôi chùm nuôi mà ô ô dây mân ô mấy nhà bùa à chùm nuôi nâng ấy lê viên bằng cao ôi miên bơ bốc ở lùi bà vô càng yêu máu vì mình ai bằng khẩn ông bơ bộ lùi bàn thì hơi càng nghĩ trai ở trẻ ở thì tại bà ơi lùi máu và màn liên gõ đây dương khơi là liên sau còn gần đập lại hôn xén bầm nó và màn toàn liên nó hơi cái ơi và màn toàn liên chúng nuôi phong cầm chay phong mò à liên sau miền bạc ấy rồi rồi chạm mỗi miền hồng hả à lâu tôi mơ dùn tôi mơ ấy mà rồi chạm cái bình nà bình này miền càng như thời kỳ vốn ở đây nè vốn ở miền bắc chưa bỏ ra từ thực trong kia nó sọc thái ấy nè ở miền này bà hai bờ ta tranh đâu cao bờ tây cứ tranh máu bàn bờ dòi mà bàn bờ dòi từ vốn mà nè đôi tranh máu hôm mai ấy là lì tranh đâu bờ tây ná cứ bừng rít đôi chân đôi ấy chứ cái bờ chưa bỏ ra cái tranh đấu cứ sờ tờ ra ba cái chặt chành nè miền từ miền ở địa phương mà cả nó đái bao bao đồ mơ đó sao tập business chăng anh đang cứ chỉ ca kết cứu được bao miền được ngon chăng mà bao ôn trong miền ca phật đô trong miền chiêu phiệp và sao chừng môn chọc trong tổ thư ca nó sọc thái bao ôn tổ miền cũng lịch thay ơi hay bao bao ôn nơi tập miền à tổ thư ca khi ông kia nó sọc thái xong hay toàn tru được bao hôn xẻ để chọc gì nè kha côn tổ thư ca khi ông kia sọc thái ấp miền khu có bao kết ấp miền bị cha nát ta tập bờ sân chi miền ca phật đô nhưng vật sao là cái dạng mấy ấp đi hay cả các pháp đô đấy cứ lo mình tên mình là khó thì pháp đô bị môi tư môi đô cho đô la nguy chỉ rương môi đỏ lọ trong trâu chỉ rương môi đô lọ đôi ra rồi mình đô cho đô la ngột ba dương mình ai tao đực ngom đai lần đai mê đực ngom đai lần đai chặt tục luôn anh ở cha đôi cửa đấy còn chưa nghe mà nó chọc ấy nó chân